好啊，咁嚟到第22條咧，佢就問一個政府 impose 咗一個 per unit test 啦。咁邊一個係正確嘅咧？咁你點樣睇咧？佢呢一個係 demand 係打橫嘅，即係一啲比較極端嘅例子入邊嘅其中一個啦。咁你會見到佢個 price 係冇變嘅，收完稅之後，只不過係個 Q 變咗啫，跌咗啫。OK， 咁佢就話 consumer bear no tax burden。咁 consumer burden 點樣睇咧？平時嗰啲 case 咧，即係正常嘅 case，就係咁樣噶嘛。我當原本係5蚊，收完稅之後，因為個稅而令到個價錢貴咗，變咗10蚊。咁即係點啊？因為個稅而令個價錢貴咗，咁價錢貴咗係消費者俾噶嘛，所以其實消費者俾貴咗幾多，呢一個就係 consumer burden。而下邊呢一度咧，就係 producer burden 啊嘛，平時嘅情況。咁呢一度收完稅之後，個價錢冇變，即係消費者冇俾更多錢，所以1係啱嘅，消費者冇 tax burden 嘅喺呢個情況。咁2咧，2佢就話 decrease in total social surplus 係0 ABC。咁點樣睇咧？其實 social surplus、total social surplus 咪即係 CS 加 PS 加 government 咯。因為成個社會主要就係俾呢3個 parties 噶嘛。但係平時即係 quota 啊、price floor 啊嗰啲就係冇 government 嘅。而家 tax 或者 subsidy 先會有 government 嘅。OK， 咁呢一個係 tax 啦。OK， 咁我哋首先睇咗 consumer burden 先。consumer burden 就係唔係 consumer surplus。consumer surplus 就係 summation of MB 減 P 啊嘛。OK， 咁 demand 下邊呢個 area 就係 MB 啦。咁而家打橫喎個 demand， 所以咧 demand 下面呢個 area 就係 MB， 而 P 又喺呢一度喎，所以 MB 等於 P， 所以 consumer surplus 喺呢個情況係等於0嘅。OK， 咁到睇producer surplus 啊。producer surplus 就係 summation of P 減 MC 啊嘛。OK， 而 MC 就係 supply 底下呢一個 area 啦。咁我哋睇咗原本先，原本個 Q 喺呢度嘅，所以 MC 就係呢一度啦。OK， 而 price 喺呢一度啊嘛，即係 total revenue 啦 ，summation of price 嘅話，所以原本嘅 producer surplus 喺呢度嘅。而家咧，而家收完稅之後，個 MC 就變咗呢度，而個 P 減 MC summation 即係 producer surplus 就係呢一個 area 啦，即係由呢一個 area 變咗去呢一個 area， 所以跌咗咁多啦。但係佢係咪2係咪啱咧？唔係喎，因為你收稅政府係應該多咗嘅，所以 CS 冇變 ，PS 跌咗咁多，而政府係多咗噶嘛，係加咗噶嘛，所以應該 total social surplus 就唔會係減咁多嘅。咁我哋而家睇下政府係加幾多先。咁政府加幾多就取決於個 tax revenue 係幾多咯。咁而家個 tax revenue 係點樣咧？ tax revenue 其實咪即係每一個單位收幾多稅乘翻個 quantity 咯。咁大家唔知記唔記得呢個垂直距離就係每單位收幾多蚊稅，即係譬如每單位而家收5蚊稅，咁呢個垂直距離就係5蚊啦。
咁而家個 Q 喺呢一度啊嘛，而每單位收嘅幾多稅就係呢個垂直距離，所以而家個 tax revenue 咧，其實就係呢一度喎。所以而家 consumer surplus 係零 ，producer surplus 喺呢度 ，government 係呢一個黃色，所以而家個 total social surplus 應該係呢一度嘅，而原本係呢一度噶嘛，係啦，所以跌其實只係跌咗呢一度啫。而 deadweight loss， 所以2係錯啦，首先。而 deadweight loss 係咩 ？deadweight loss 其實就係 decrease in total social surplus 啊嘛。因為原本 free market 冇政府干預嘅時候咧，就係 efficiency 係冇 deadweight loss 嘅。但係因為有政府干預，搞到個市場唔係喺最好嗰一點，所以就有 deadweight loss。所以因為有政府干預而令到 total social surplus 跌啦，而家就係有 deadweight loss 嘅情況啦。所以 decrease in total social surplus 就等於 deadweight loss。咁啱啱都講咗 decrease in total social surplus 係呢一度啊嘛，所以個 deadweight loss 咪呢一度咯。所以3就係啱嘅。不過你可以簡單啲去諗，就係逢親有政府干預喐咗個 equilibrium 嘅話咧，都係會有 deadweight loss 嘅。